Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ işi boyunca mahkeme toplaşuvınıñ neticeleri. Tünevin mahkeme şaat Emine Avamilevanı diñledi. Umerovnıñ çıqışında cinaiy mesüliyeti olğan fikirlerini eşitmegeni aqqında ayttı. Mahkeme imayeniñ şefaatı ile iş malümatlarına FSB ekspertiniñ hatimesine retsenziyanı qoştı. Qırımtatar tilinde laf etmege istegen imaye şaatlarınıñ sorğusını avgustnıñ otuzına keçirdiler. Mahkeme toplaşuvda tercimanlarnıñ bulunuvını temin etip olamadı. Hatırlatam, İlmi Umerovnı Rusiye Federatsiyasınıñ topraq bütünliginiñ bozuluvına, sanki dersiñ alem aşkere çağıruvları içün ekstremizmde qabaatlaylar. Sostavlennaya. Ekspert İvanovnıñ tizgen talili işke uymağan delildir. Bozuluvları bar. İçinde olğan neticeler Umerovnıñ kendi aqlarını boza, qanuniyet qararlarını qabaatlayıcı tarafnıñ menfaatına çevire ve eñ esası, ekspertizanı Umerovnıñ sözlerine degil de, terciman Saleydinovnıñ aytqanına ettiler. Bugünki künümiz ğayet semereli edi. Rusiye tilşınaslar gildiyası ve ekspertler retsenziyasınıñ iş malümatlarına qoşulması, bu endi bir al eticisi adımdır bu mahkeme ketişatında.